Malawi Today. Anthu akuti iyayi, mmeya ndi yemweyu, palibe kusintha. Izi ndi zimene zikuchitika kumene Jomo anakagawa zakudya kwa asilamu amene akusala chakudya mwezi uno. Monga mukudziwa kuti ali mwezi osala pano, ndipo Jomo anachiona cha nzeru kuti akagawire anthu amenewa zakudya zosiyanasiyana. Mkulu ameneyo timamudziwa bwino ndi ntchito zachifundo, ndipo apo palibe amene angatsutse. Nde apa tamveserani ndi kuonera mwachidwi zimene zimakambidwa mkatikati mwa videomo. Anthu akusonyeza chisangalalo komanso kumuyamika Jomo. Ay, ay, kaji. Sundana ma, sundana pa, sundana. Sundana. Amene utayikachi. Sunthana baba, sunthana, sunthana. Sunthana dona. Nilidekeza shibagi chai. Mai Matoa, mai Kambuzi. Bao mai Matoa. Ni wanu we. Baba. Mwe baba. Mai da, da, namba namba kuiba ni na da, wewe wa kuti kuti mwe mpete. Ah. Kwa. Eh. Afya. Baba pa jamani. Oh. Asubiri. Mwe mwe wa mayo. Mwe wa mayo. Eh. Asam. Ehe. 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 Mai Daudi. Sezine anapachira kachinthuka. Eh? Ndiwika anapachira kachinthuka. Alisibani. Eh? Ndakakutenga mpeni bwanji tsogolo. Sultani, Sultani. Maisha hivi. Oh. Mai andoshi. Ndameneyo. Ndame. Ah. Che andoshi wali. Eh? Ali kwa. Eh? Wow. Wow, azizi. Utenge mpeni. Nanga wao pangani nali yao hapa. Eh, ligongo lyamu yamenya. Tamam. Eh. Eh. Eh, kuti pesa lo vapanga apa zikuti. Basi sundalibona. Sundatengani zimezo tengani. Sundalibona, sundalibona. Sundalibona. Sundaliboni, sundaliboni. Sunthani, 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 sunthani. This man is not this. Mafika hafu bwana huru Baba, ajanguye kaushepini aisho kajako. Nkapita maisha shoni maya kiasbala amida emukata Maria Musa Wawa. Hamida emukata Maya kitikuda Mai amkangile Maria Musa mkata Hamida Eh, ajigere. Wao ni wale. Ajigere. Wawa. Eh? Amina Abubakari Adamu. Wawa. Akashobona siya. Ah ah. Apaka sunda basi mphepo pang'ono. Sunda sunda sunda. Basi sunda pang'ono. Sundani. Amba anajana bajirano. Anajana bajirano. Hapo sunafika hivi. Pamajidu Mariamu Ismaila. Wawana. Au. Mai Muhammadi mama wa Tanisi. Mai Amadu Amadi. Mai Kankande. Alimu 4.5 tons neverengesa ne 4.5 ayo na ngona amatawo bajira amatawo bajira ah Mai Musa kajigeni. Wow. Eh? Eh? Mai Musa kajigeni. Bizila bo kailande ja chimusa weneo. Mai Musa kailande tekeja wa mwenye. Magomero is was busy. Magomero ana maisha kwa Hassan. Ana vapocelele vanga natenda. Pite, pite. Kauti chapo. Akucherea vanhu. Mai vanono, mai. Mai Twaha Hassan. Mai Elias. Mai Elias jamani. Mai Ismaila. Kumakomero tukole. Mai Ismaila kumakomero. Tosha ku Nimanye mwanita wadandi na didi ukula nimba mbatela. Tosha. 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 Mwalo roko kawale mana. Mai Kalonga. Mai Kalonga. Mai kalonga hapo jana le munyuma.